Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Прививкӕгӕнӕн пункттӕ байгом республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Уыимӕ ма адӕмы ӕнцойдзинадӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты мобилон медицинон къордтӕ. Абон медицинон колледжы ковиды ныхмӕ вакцинӕ райста мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕлаты Мӕдинӕ дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй коллективон иммунитет у ацы низыл фӕуӕлахиз уӕвыны сӕйраг фӕрӕз. Уӕвгӕ ныры онг республикӕйы цӕрджытӕй вакцинаци аздысты 40 234 адӕймаджы. Уыдонӕй 19 409 райстой вакцинӕйы дыууӕ хайы дӕр. Нужно вакцинироваться. Вакцинӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы скӕнын. Комитет райдыдта егъау информацион кампани ӕххӕст кӕнын «Дыши легко», зӕгъгӕ. Медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2 азы дӕргъы ӕнӕниз уӕвын уӕдӕ ӕхсӕнады дӕр ӕдӕрсгӕйӕ архайын дӕ бон у. Абон иммунизаци ахсджиаг хъуыддаг у, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕтӕ не ууӕндынц вакцинӕйыл, фӕлӕ дунейы цӕрджытӕй иммунизаци чи ацыд, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Адӕм сӕхи фыссынц ӕмӕ кӕнынц прививкӕтӕ. Уӕрӕсейы вакцинацийӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр. Зынаргъ цӕрджытӕ, Цӕгат Ирыстоны ӕртӕккӕ рӕстӕг нал и хъуыды кӕнын, скӕнон ӕви нӕ скӕнон. Мӕнӕ мах медицинон колледжы чи кусы, стӕй нӕ студенттӕ азӕй хистӕр чи сты, уыдон дӕр иууылдӕр байдыдтой вакцинӕ кӕнын. Ӕмӕ исчи афтӕ куы бафӕрсон, кӕнон ӕй нӕ кӕнон, уӕд махмӕ дӕр ис фарст, кӕд ма цӕмӕ хъуыды кӕныс, скӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ паддзахады хицауы скодта, нӕ сӕрдартӕ иууылдӕр скодтой, махӕй скодтай, кӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, скӕнын ӕй хъӕуы.